Wel, dechreuon ni Sobriety yn ôl dechrau'r millennium. Oedd risg fawr dyn ni'n neud e, ond oedd lot o support dyn ni, oedd belief dyn ni yn ein hunain, oedd golwg dyn ni am rhywbeth special yn Saunders Foot am y dyfodol. So mae cydweithio yn bwysig iawn i dyn ni, bod bobl yn lleol yn credu ynddo ni. Os yw'r pentref yn llwyddiannus, mae gwrdd cyfle bod gwesti'n llwyddiannus. Mae pobl yn lleol yn llwyddiannus, achos i ni'n llwyddiannus. So ni'n ffodus iawn, mae lle da dyn ni, y confidence dyn ni yn Gymru, y confidence dyn ni yn cydweithio bod pobl yn credu ynddo ni, lle delifro rhywbeth special. So gobeithio, lle cadw fynd, a bod Cymru'n ennill fed, mi ddwn angod.